Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersa me Kur'an-ı Kerim Sure Haşr ayeta 11 û 12 û 13 û 14 ji tefsîra Keşaf İmam-ı Zemahşerî. Ayeta ku em ê bixwînin ji serê sure heta ena behsa Benu Nedir qebîlesî ji wan her sê qebîlê Yahudiyayê Medînê qebîla ewil ku behsa urtiya pîrekekî da siqintî çê dibe wan ji Mekkî Medînê sirgûn dike Benu Qeynuqa Nedir jî ji bo diyeta hinekî yek di du insanê ku sahabiya ji teref sahabiya datine kuştin û muahede bilî bûne bi Resulullah re. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji bo xweyna wî diçe cem Benu Nedir, Benu Nedir jî suîqestê dixwazin li Resulullah bikin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebraîl jê re dibe radibe tê û xeber ji wan re diçîne dibê derkevin ji Medînê. Qebûl nakin, dikevin hundirê qalê xwe, derya li xwe digirin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jî wan dike muhaserê, îja minafiqê Medînê ji wan re dibêjin ev ayetê îja ku ew ewa ku ara wan û minafiqa da derbas biye. Elem tera ilellezîne nafeqû ma tu nabînî mêze nakî li wan minafiqê ku yeqûlûne li îxwanihim dibêjin ji birayê xwe re yanî minafiq ji Yahudiya re dibêjin ku di kufrê de birayê hev in li îxwanihim ellezîne keferû min ehlil kitabî wan minafiqa dibêjin ji birayê xwe yê kafirê ji ehlê kitaba re leîn uxrictum lenuxricen lenexrucen eger ku win ji Medînê werin derxistin yani wek qebîla Benu Qeynuqa eger ku we jî sirgûn bikin em ê jî bi we re derkevin. Wela nuti'u fîkum eheden ebeda. Di heqê we de em îtaat tu kesê nakin. Yani ku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emrê me bike tiştekî di qarşî we de em îtae nakin. Em di qarşî we de nayînin. Ve in qutiltum eger ku herb were were kirin lenansurannekum. Em ê yardıma we bikin. Yani em di heqê we de îtaa kesê nakin. Demek istedikleri em di heqê we de îtaa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nakin. Wallahu yeşhedû innehum lekâzibûn. Û Xweda şahid e van minafiqa derewa dikin. Vira dikin. Leîn uxricû eger ku Yahudî werin derxistin, werin sirgûnkirin la yexrucûne me'ehum. Minafiqê binebêjin wela dostê me bûn ew çûn em ê ji wan re herin nabêjin ê neçin bi wan re. Ve leîn qutilû eger ku herb were kirin bi Yahudiya re la yansurûnehum minafiqê yardıma Yahudiya nekin. Ve leîn neserûhum şayet ferezen eger ku yardıma wan bikin jî leyuwellûnel edbare ê pişta xwe bidin yanî ê birevin sümme la yunsarûn û ê yardıma wan neykirin. Îja di ayetî kerîme de ku wan minafiqê ku dibêjin li îxwanihim ellezîne beynehum ellezîne beynehum ve beynehum uxuwetul kufr. Wan minafiqê ku dibên ji birayê xwe re ku biratiya kufrê di kufrê de birayê hev. Ve liennehum kanu yuwalûnehum ve yuaxûnehum. Çünkü minafiqa wan ji xwe Yahudiya ji xwe re dikirin dost, ji xwe re dikirin bira, yani dostanî û biratiyê bi Yahudiya re dikirin. Û ve kanu me'ehum minafiq digel Yahudiya bûn alel mu'minîne li qarşî Müslümana fî sirrî. Bi dizî ew jî terefdarê Yahudiya bûn di qarşî Müslümana. Di ayetê de got wela nuti'u fîkum eheden yanî wela nuti'u fîkum em îtae nakin di heqê we de yanî fî qîtalîkum eger ku emrê me were kirin bi herba bi we re em îtae nakin eheden tu kes. Yanî min Resûlîllahî sallallahu aleyh we sellem wel muslimîne în hemelna aleyhî. Ne em îtaa Resûlullah dikin, ne em îtaa Mislimana dikin, eger ku hemla me bikin, berê me bidin li ser herba we em îtaa nakin. Ew fî xîzlanîkum we îxlafî ma we'ednakum minen nusretî. În, Mela Receb, în hemelna ye ya în, hawê ku mena te got, în hemelena ye. Mena ku te kir în hemelena ye. He. Ya ya em bêne hemilkî în humîlna ya jî în hemelena aleyhî. Cezmî ew kiriye sêda î'rab kiriye. Ê mexsed mena ku te got eger hemla me bikin li ser we, li ser wan, wî, wî çaxê dibe în hemelena. Nûn tê na bikî mef'ûlê wî. Belê. Çunkî în hemelna wî çaxê tu nûn dikî fail. Ê ew ew ça em ê çawa mena kin sêda? Em Mena ku te mena ku te got în hemelena aleyhî. Belê. Yani Resulullah û Musliman în hemelena aleyhî. Ha. Yani Ca ku em hemelna bixwînin em ê çawa mena sêda? Yani în na edem în mena ku te got xweş hat în hemelena ew ehed eger hemla me bike aleyhî li ser qîtala bi we re em tucar îtaet nakin wî ehedê re em îtaet nakin. Yalnız ev mena xweş e li min xweş hat îja debta wî în hemelena. Belê. Wî çaxê în hemelena yani. În hemelena aleyhî yani. He. Belê. Ew fî xîzlanîkum we îxlafî ma we'ednakum minen nusret. Ya jî hemla me bikin li ser zelîlkirina we, li ser rezîlkirina we. Na Ya ew ya îja îja ewî wî hatf neke li ser hemelnayê. Wela nuti'u fîkum fî xizlanîkum. Fî qîtalîkum ew fî xizlanîkum. Belê. Daha xweş têda. Ha. Belê. Em îtaa we nakin, em dîsa îtaa kesê nakin di zelîlkirina we de û di muxalefeta ew sozê ku me bi we re dabû em ê bi we re yardım bikin. Yani tişkî muxalifê viya gava emrê me were kirin em îtaa kesê nakin. Xizlan yani pişt berdana we ha. Yani em pişta we bernadin, em we li erdê naxin. Em we tenê naylin. Ews. Aja Xweda got Wallahu ya'lemu innehum lekazibun. Ewana derewçî ne fî mewaîdihim lil yehûd. Ew we'dê sozê ku ji Yehûdiya re didin di wan soz û we'dê xwe de derewçî ne. Ve fîhî delîlun alâ sihhetîn nubûwetî li'ennehu îxbarun bil guyûbî. Û di viya de eynê delîla li ser sihheta nubûweta Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem e. Çunkî Xweda got çi? Got ê yardima wan nekin û nekirin jî. İxbara ji xeybê bû Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem bi ayetê de. Fe in qulte keyfe qîle ve le'in neserûhum ba'del ixbarî bi ennehum la yansurûnehum. Yani Xweda got la yansurûnehum. Û di piştê wî de gava Xweda bije la yansurûnehum demek kesin yardıma wan nakin. Û dîsa Xweda got ve le'in neserûhum eger ku bikin. Yani yardıma wan kesin nakin û eger ku bikin di piştê wî de vî cümlê hanê tu çawa cî didiyê? Qultu ez ê bibêjim me'nahu ve le'in neserûhum alel ferdi ve teqdîr. Yani ferezen şayet eger ku tişkî ew ha bibe. Ke qewlî Teala le'in eşrekte leyehbatanne ameluke. Di vir de xîtab Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e tiştekî wisa mümkün nine ku ji ê bibe dîsa Xweda. Gotiye yanî ferezen şayet tiştekî awa çêbibe ku çê nabe ji xwe. Ve kema ya'lemu ma yekûnu fehuve ya'lemu ma la yekûnu. Ma çawa Xweda dizane tiştê ku ê bibe, dizane tiştê ku nabe jî. La yensurun. Lew kane keyfe yekûn û eger ku bibe jî ê çi hawayî bibe dîsa Xweda pê. Wê mana weleîn nesere mana ku leîn neserehum leîn weleîn neserel munafiqûne el yehûde eger ku şayet munafiq teşebusa yardima yehûdiya bikin yardima wan bikin leyenhezimennel munafiqûne ê munafiq mexlûb bibin summe la yunsarûn Paşê ê yardima wan jî ney kirin ba'de zalike piştî wê mexlûbiyetê. Ey yuhlikuhumullahu teala Xwedayê wan bibe hîlakê û wela yenfe'uhum nîfaquhum li zuhûrî kufrihim. Wê çaxê nîfaqa wan jî fayde nade ê wexta ku yardima Yahûdiya bikin kufra xwe êdî nîfaq namîne kufra wan dibe a zahir. Wê çaxê Misliman kes bi wan ewê jî nake, kes bi zirar faydekî Mislimana jî nake. Ew leyenhezimenne l-yehudu yaxud ê Yahudî mexlûb bibin û summe la yenfe'uhum nusretul munafiqîne yanî şayet munafiq yardima wan bikin jî dîsa ê Yahudî mexlûb bibin fayda munafiqa jî tu tiştekî nagihîje wan. Leentüm eşeddu rehbeten fî sudûrihim minallahî. Hûn ey gelî Müslüman yanî Resulullah sallallahu aleyh ve sellem û sehabiya Xweda dibê win eşeddu rehbeten fî sudûrîhîm. Win diha bi tirsin di qelbê wan da ji Xweda. Yanî bi qadê ku zahîren li cem we xwe em ji Xweda ditirsin xwe didin nîşandayîn, bi wê tirsa ku di derva da goya ku ji Xweda ra xwe datînin ji Xweda ditirsin nîşanê we didin, Halbûkî di qelbê we de ji wê tirsê zêdetir di qelbê wan de tirsa we heye, ji we ditirsin. Eh, me wisa nevêjin, em ewa bêjin nabe ez ûna. Yanî ne ku win ji wan bêtir ji Xweda ditirsin. Aslında ew. Ew, ew qandê ku ji we ditirsin ji Xweda natirsin. Hah, yanî tirsa wan, tirsa ku tirsa di dilê wan de, tirsa ji we di dilê wan de, A ku ji xwe ji bi qasî ku ji we ditirsin ji Xweda natirsin. Yanî tirsa we di dilê wan de bêtir e ji tirsa Xweda di dilê wan de. Ena yê mane ke ji xwe tirs xwe tirsa Xweda di dilê wan de tine çunkî îmana wan tine. Ê demek ef'alu tefdîl ne li ser mana xwe ya eslî ya. Ef'alu tefdîl ne li ser mana xwe ya eslî ye. Belê. Ayca zahîren goya li qarşî we dibên em ji Xweda ditirsin. Ew tiştê ku tirsa xwe ya ji Xweda nîşanê we didin, halbukî ji wê tirsa ji Xweda zêdetir ji we ditirsin. Mene. Zalike biennehum qewmun la yefqehûn. A ev sebebê ku ji Xweda zêdetir ji we ditirsin, ji ber ku ew qewmekî fehm nakin, di zanîna wan tune ye. La yuqatîlûnekum cemî'en û bi we re tev bi hev re herb nakin, yanî dernakevin meydanê, bi mêranî nayênê qarşî we, îlla fî quren muhessenetîn, îlla di ciyê xwe yê ku dora wî hatine muhkemkirin, hatine sûrkirin, hatine qalekirin, ew mîn weraî cudurîn û ya jî Di pişt dîwara de, di pişt dîwarê bedena de, qala de ancax bi we re herb bikin. Yanî cesareta wan a ku dîrekt derkevin meydanê û qarşî we, wê cesaretê bi wan re tune. Be'suhum beynehum şedîdun û şîddeta wan di navbeyna wan de, kîn û nefreta wan di navbeyna wan de diha şedîdtir e. Ew ji hev re jî bi kîn in, bi nefret in. Tehsebuhum cemî'en ji derva de hûn dibên qey ew tev bi hev re ne, we qulûbuhum şeta qelbê wan ferqlî ne yanî ew jî bi hev re ne rast. Zalike a ev kirinê wan jî sebebê wî bi ennehum qewmin la ye'qilûn aqil nagihîjînin tişta. Kemeselillezîne min qeblihim qerîben ذاقوا وبال امرهم ولهم عذاب اليم te tişkê got me Tamam kerem ke kerem. Tamam ve şerhê de were icab nake baş. Misala wan wek misala wanê di beriya wan da. Di beriya wan da tefsîr pir ku muşrikê Mekkê di Bedrê da çawa mexlûb bûn, çawa hatin, misala wan wek wan ew ê jî mesela wan jî wek wan be. Hinekê jî gotiye di beriya vana da ku Benû Qeynuqa ewa kirin û Resûlullah wan ji Medînê sirgûn kir, mesela wan kemeselillezîne min qeblihim qerîben ku hindik di beriya vê olayiyê da Ew tiştê ku hatibû serê wan çi Benû Qeynuqa be çi bêjin muşrikê Mekkê ku di Bedirê de hatin kuştin, hatin esîrkirin, ewana zaqû webale emrihîm, ewana zewq kirin webalê kirinê xwe, yanî tiştê ku kirin hat serê wan. Yanî ezabî, webalê wî yanî ezabî wî ya. Yanî ew tiştê ku hat serê wan di dinyayê de, welehum ezabun elîm. Û ji wan re ezabekî bi jan di axretê de jî. Ajda mesela minafiqa ku ji Yahûdiya re dibên em wek em jî bi we re ne, em û ku herb were were kirin em ê jî li alî we bin. Mesela wan kemeselî şeytîn, sozdayîna wan jî bi wan re. Wek sozdayîna şeytan, Iz qale lil însanî kufur, wexta ku ji însan re dibê înkar bike, kafir bibe, felema kefere, wexta ku însan ji rê derdixe û însan înkar dike, bêemriya Xweda dike, qale înnî berî'un mînke, ji şeytan dibê ez ji te berî me, eleqekî min û te, minasebetkî min û te bi hev re tune, înnî exafullahe rebbel alemîn. Ez ji Xweda ditirsim ku be. Fekane aqîbetuhuma, aqîbeta her diya jî ha a şeytan ha ê ku şeytan wî dixapîne, ennehuma fînnarî, her du jî di agir de ne û xalîdîne fîha, dewamlî ê tê de surekî dirêj bimînin, we zalîke cezauzzalîmîn, cezayê zalima jî ev e. Ezora ayet ezora sedema Recep. Efendim. Ve kana akibetehuma û xalîdeynî bû ezora. Heh doğrî. Ew her du. Erê ev qîraet in. Ew ê ana bibêje, ew wî jî bêje wî jî bêje. Xalî xalî danî ya ê bi haletê rafî ya bi haletê. Eyn wisa ew ê ana bêje belê wisa. Evet. Îja di ayetê de me got Le entum eşeddu rehbeten. Rehbet mesderu ruhibe el mebniyu lil mef'uli. Keennehu qîle eşeddu merhûbiyeten. Yanî win diha bi tirs in di qelbê wan de. Ne. Ji we bêtir tê tirsandin. Ji we bêtir tê tirsandin. Yanî win diha bitirsin qe ji we diha tê tirsandin. Win bitirsin. Yanî ji we tê tirsandin e. Ji we diha tê tirsandin bi bina mechûlkî. Ah. Keennehu qîle ent eşeddu merhûbiyeten. E tabii. Yanî win. Bitirsin. Daha ji we Mesder bi mana mesder bi mana îsm mef'ûl e di vir de. Yanî mesder cana mana îsm faîl e, cana mana îsm mef'ûl e, cana ser mana xwe ye. Îcar di vir de bi mana îsm mef'ûl e mesder ha. Di vir de îsm mef'ûl e, bina mechûl e jî. Yanî mesela ku win ku win rehbetê nisbet dike bi bal Xuda û Resûlî va, îcar dibe rehbeta wan ji we dêmekî dibe merhûbiyet a. Ca îsm mef'ûl kî belê. Belê. Ve qewluhu fî sudûrihîm yanî di qelbê xwe de tirsa we di qelbê wan de dilaletun ala nîfaqihîm. Ev ya dilaletê li ser nîfaqa wan e. Yanî di zahir de her ne qadar tişkî belî nakin jî di qelbê wan de nîfaq heye. Yanî ennehum yuzhirûne lekum fîl elaniyetî xewfellahî, zahiren tirsa ji Xweda didin nîşandayînê, ema we entum ehyebu fî sudûrihim minellahî, win diha bitirsin di qelbê wan de ji Xweda, yanî ji we diha zêdetir ditirsin weka Xweda. Fe in qulte keennehum kanu yerhebune minallahi hetta tekune rehbetuhum minhum eşeddu. Yanî sankî zahirê ayetê weka ku meriv lê mêze dike weka ji Xweda ditirsin hema ji we diha zêdetir ditirsin. Tiştekî wisa yanî însanekî wexta a ku îmana wî tine be tirsa wî ya ji Xweda çawa çêdibe? Qultu enne me'nahu enne rehbetehum fis-sirri minkum eşeddu min rehbetihim minallahi letî yuzhirûneha lekum. Yanî ew tirsa ku ji Xweda suzde ditirsin û zahir dikin wê tirsa xwe açix dikin li qarşî we ku vay em ji Xweda ditirsin, A tirsa we ya di qelbê wan de ji wê tirsê zêdetir e. Ne ku ji xwe de ditirsin. Yanî ew zahir tiştê ku zahir win dibînin, win dibên qey usa ye, tirsa we di qelbê wan de ji wî zêdetir e. Ne ku bi rast ji xwe de ditirsin. Wekanu yuzhirune lehum rehbeten şedîdeten minallahi. Carna berê te ji mîkrofonê difetile zolama. Mela Mela Receb Ela dîsa viya karî bêjî. Qultu. Me'nahu. Qulte. Ha. Tamam ew tamam. Me'nahu. E belê. Enne rehbetehum fi sirri minkum. Ha. Tirsa wan bi dizî yanî ew tirsa ku di qelbê wan de ye ji we eşeddu min rehbetihim minallahi letî yuzhirûneha lekum. Tirsa wan a ku li qarşî we goya ku zahir de em ji Xweda ditirsin û usa didin îfadekirin li qarşî we zahir tirsa ku di zahiren goya ku em ji Xweda ditirsin Ewa ku zahir dikin di qarşî we de ji Xweda re awe di qelbê wan de daha şîdetîtir e. Belê. Yanî ew ew tirs ji xwe tune ha zahiren bi bi nîfaqî wisa wiya ku em ji we ji Xweda ditirsin. We kanu çunkî minafiq yuzhirune lehum rehbeten şedîdeten minallah. Li qarşî mislimana yanî goya tirsekî awa zêde ji Xweda ditirsin wî wê ew ê îmajê didin, wê ew bi wî hawayê xwe didin nîşandayîn. Hem ewa hem jî em manekî din ve yecuzu en yurîde ennel yehude û dibe ku em ewa jî manekin yanî mexsed jê yahûdî Yexafûnekum fî sudûrihim eşedde min xewfihim minallahi. Di qelbê xwe de Yahûdî tirsa ku ji we ditirsin ew tirsa we şîddetlîtir e tirsa wan a ji Xweda. Li'ennehum kanu qewmen ûlî be'sin we necdetin. Yanî a ew. Te mana ewil da fehmkirin ku tirsa wan a ji Xwedê ji xwe tune ye, sadece zahir zahir dikin tirsekî. Tirsekî ku kokayî tune feqet yanî qilifê xewfê lê dikin û nîşanê we didin. Tirs ki halbukî fîlwaqe tune yanî. Îca mana îca mana dido ye demek tirsekî ji Xwedê heye yanî. Îca wî çaxê A wî çaxê ef'alû tafdîl ef'alû tafdîl li ser mana xwe ye yanî. Belê. A Yahûdiyan tirsekî heye. Dîsa awe. Yanî a wê ya di qelbê Yahûdiyan de jî ji a wan a ku ji Xweda ditirsin zêdetir e. Li'ennehum kanu qewmen uli be'sin şedîd uli be'sin we necdetin. Çunkî Yahûdî xweyî ew in. Şiddet û mêrxasî ne, mêrxasiyê ne wisa. Yanî ew ew xwe wisa dizawin ya wan wisa dizanin ya wisa ne bira. Yanî wisa bûne, ew wisa bûne ema fekanu yeteşecceûne lehum ev dewam ke. Wekanu yeteşecceûne lehum me'a îdmaril xîfetî fî sudûrihim. Yanî ew ji xwe wisa cesaret didin xwe li qarşî we xwe wisa cesaretlî nîşan didin, halbikî di qelbê wan de dîsa tirsa ji we heye. Di qelba ew tirsa we ya ku ji we ditirsin di qelbê xwe de vedişêrin. Pir wiya îfade nakin ema tirsa we di qelbê wan de heye. Men. Evet, me got la yefqehûn la niya la ya'lemûne la la ya'lemûne Allahe ve azametehu hatta yexşewhu haqqe xeşyetihi. Innehum qewmun la yefqehûn te me got ji Xweda natirsin tirsa tirsa we ji awa Xweda bêtir di qelbê wan de çima jî li'ennehum qewmun la yefqehûn. Ha. Yanî la ya'lemûne Xweda nizanin Xweda nas nekirine ezameta Xweda nizanin ku li gora ku gerekmiş dike. Tê birînê dengê te cana. Mela Recep. La yuqatilûnekum cemî'an û ew la yeqdirûne ala muqateletikum cemî'an yanî muctemî'îne mutesanîdîne top bibin bi hev re û destek bidin hev û bi we re heq cem wan çênabe. Yanî el yehûd wel minafiqîn deme hev dixapînin. Ku me got derewa dikin û bi herb wan re were kirin jî minafiq alî wan nakin, werin derxistin jî bi wan re nayne derxistin. Yanî yahûdî û minafiq bi hev re ku destekê bidin hev bi we re herbê nakin. Îlla kaînîne ancax çawa bi we re herbê dikin fî quren muhessenetîn yanî ew gund ciyê ku hatibin mihafezekirin bi xendeqa we dirûbî bi benda ku dora wî hatibe mihafezekirin ancax di wê de halana dixwe helbidin û bibêjin em ewan e ewan. Dirûb ne soqaq moqaq in. Wallahu alem. E. Derb û derba muşterek. Ew min weraî cudurîn. Minê rêyê teng a Mela Recep wisa soqaq moqaqê de teng in a. Dar dar yol. Geçit yolu mesela ê wisa na. Yanî ya cîkî ku xwe parêkê di guwenê de hîs bikin ancax derên qarşî we. Wisa ya di ciyê bajar û gundê ku dora wî di mihafezê de be ew mîn weraî cudurîn ya jî ê ku dora wî hatiye qalekirin, bendkirin, dîwarkirin li dora wî sûr hebe. Dûne en yezherû lekum we yubarizûkum bê ku derên meydanê û ji we re meydan bixwezin win werin qarşî qarşî. Yan li çolê li çolê û derên meydanê wisa nînin a. En yezherû yanî a yanî en yezherû lekum fî sehraî a. Wî cesaretê bi wan re tine. Çima? Liqesfîllahî er-ru'be fî qulûbihim çunkî Xwedayê Teala tirsê avêtiye qelbê wan. Ve enne te'yîdallahi te'ala ve nusre yardima Xweda, desteka Xweda jî digel we ye. Ve quri'e cudrun bittexfîfî ve cîdarun ve cedrun ve cederun tev ve huma el cîdaru bi mana dîwar e. Her diyê paşîn bi mana cîdar in a. Ve huma el cedru û ceder. Cedru ceder. Ê a berê ji xwe. Belê. Ve cîdarun ve cedrun ve cederun ve huma ew jî el cîdar ji xwe. Dême cudr û cîdar ji xwe cîdar e, cedr û ceder jî cîdar e. Min. Ev ya bû çi? Uygun. Ev berê cîdar bû me. Layık. Ve quriye cudrun bitexfîfî. Min. Ve cîdarun mesela me di qîraet de me got min weraî cudurîn. Me bi dema eynfêlê xwend. Aja bi texfîf eynfêlî jî hatiye xwendin û ve cîdarun jî hatiye xwendin. Ê cîdar dême ji xwe cudr û cîdar cîdar in. Îja ve cedrun ve cederun ve huma el cîdar ew jî wê manê. Mana wan yek in demek. Belê. Be'suhum beynehum şedîdun. Yanî ew me got goya pehlewan in, goya merd mêr in, goya ew in. A ew mêrantiya wan ji hev re, yanî enne el-be'se eş-şedîde ellezî yusifûne bîhî innema huwe beynehum îza iqtetelû. Ew wê mêraniya wan ji hev re ye, yanî ne li qarşî we ye. Ew gava ku li qarşî hev ew wisa cesaretlî ne û mêr in û ji hev re jêhatî ne. Welew qatelûkum lem yebqe lehum zalikel be'su we şiddetu. Eger ku derên qarşî we, wê mêraniyê, wê betiltiyê ji wan re namîne. Li'enne şuca'e çunkî ew ê. Pehlewan mêrxas. Pehlewan yucbenu dibe tirsonek. Wel ezîzu yezillu ê ezîz zelîl dibe înde muharebetîllahî we resûlîhî. Wexta herb bi Xweda û bi Resûlê Xweda re bike pehlewan tirsonek dibe û ezîz jî zelîl dibe. Tehsebuhum cemî'en yanî mujtemî'îne zewî ulfetîn we îttîhadîn, ji derva de meriv li wan mêze dike, meriv dibê qey bi hev re xweş in, bîrlika wan heye û destek in ji hev re, halbukî we qulûbuhum şeta muteferrîqetun yanî qelbê wan ji hev ferqlî ne, ji hev hez nakin, ew hezkirina wan û ewa wan sadece zahîren. La ulfete beynehum. La ulfete beyneha. Di navbeyna qelbê wan de ew tine. Mehebet û hezkirin tine. Yani enne beynehum ihnen we edawatî. Ihn çi ye? Kîn, kîn. Kîn heye. Ihenen. Di navbeyna wan de neyartî heye. Yanî qelbê wan ji hev re wisa ye, zahîren goya xwe bi hev xweş didin nîşan. Fela yete'adadûne heqqe te'adudî nabin yardimcî û destek ji hev re li gora ku gava ku şeklê ku gerekmîş bike, her ne qedar minafiq wan soza bi wan re didin jî nabin destek. Wela yermûne an qewsîn wahidîn û ji kevanekî tenê tîrê xwe navêjin, yanî tîrê wan ji kevanek tenê. Gotina wan ne yek e, yanî gotina wan ne yek e, sozên wan ne yek e, quweta wan ne yek e wisa ne. Belê. Ewe haza ev tehsebuhum cemî'en we qulûbuhum şetta be'suhum beynehum şedîdun tecsîrun lîlmu'minîne ev ya cesaret e ji bo mu'mina re we teşcî'un li qulûbihim ala qitalihim çi te. Cesaretê dide mu'minan ku li qelbê wan li ser şerê bi vana re. Evet. Wan cesaretlendirmiş ev ayeta. Ji cûrê me got bi'ennehum qewmun la ye'qilûn. Enne teşettute teşettutel qulûbî bima yuhînû qewahum ve yu'înû ala erwahihim. Yanî fehm û îdrak nakin ku ev ferqlîbûna qelbê wan ji hev, ev nehezkirina wan ji hev, ev ji ew tiştê ku quweta wan dişkîne û dibe yardimcî. Li ser ruhê wan yanî li ser li ser daxilmîşkirina ruhê wan a. Ela ela di qarşî di qarşî ruhê wan de yardim dike. Nam tabii ruhê wan dağılmış dike yanî ha. Yanî di elayiyê wan de ye, di lehiyê wan de nine ev. Yanî ez zonan yanî ela tehyînî erwahîm we fesadîha. Belê. Yanî ew ev ya dibe ku yanî li ser sistkirin û fesada ruhê wan alîkariyê tê kirin. Dibe eleyhî ha. Ah, enûs. Belê, me got kemeselî lezîne min qeblihîm, yanî mîsala wan wek mîsala ê beriya wan, ey meseluhum kemeselî ehlî bedrîn fî zemanî qerîbîn. Mîsala wan wek mîsala ehlê Bedrê di zemanekî nêz de tiştê hate serê wan eynî ew jî wek wan e. Fe în qulte bime intesebe qerîben kemeseli lezîne min qeblihim qerîben zaqû webale emrihim. Aja ev qerîben mensûbê bi çi ye? Qultu bimîsle. Mensûbê bi mîsleyê ye. Dibe çi jê re? Yanî mîsle mîsle nabe bi bi muteelliqê mîsle va ya. Ji xwe dibêje dibêje ka bixwîne. Seyda Mela Samî. Seyda Kerem ke zor. Got mîsle ya meselê? Meselhum kemeseli Kemeseli şeytanî e mesele mesel masdar e. Bi mesele. Ela kewucûdî meselî ehlî bedrîn qerîbe. Yanî kelam ser esla mudafekî muqedder ke ku wucûd e ew ça qerîben mensûbê bi wucûdê ya. Belê. Yanî ayet me got meselhum kemeselî şeytanî Kemeseli şeytani iz qale lil insani ikfur felemma kefere ne wisa ama ayeta berî wî qerîben qerîben zaqu webale emrî ne wisa he? Meselil lezî. Kemeseli lezîne min qeblihim qerîben. Min qeblihim. Kemeseli lezîne min qeblihim qerîben. Ew Yanî ke wucûdî meselî lezîne min qeblihim qerîben a. Ya na? Yanî wucûdî çi hesbê? E. Û ev qerîben mensûbê bi wucûdiyê ye. Çima dibe mensûbê bi ew ê? Na na fî şey fî zemanîn qerîbîn demek qerîben di vir de mensûbatiye ku fî û zeman çûne hesbê Qerîben mensûb bîye, dibe sîfet ji bo Bedrê re, fî zemanîn qerîbîn, ev cumle fî zemanîn qerîbîn, yanî Bedrîn mewcûdîn ya sabitîn fî zemanîn qerîbîn. Ew Bedra ku nêzîk de çêbibû, mesela wan jî weka wî mesela Bedrê ye yanî ha. Yanî yaqin, yaqin örnegekî tîne ji wan re, yaqin örnegekî ha. Belê. Yanî Fî zemanîn qerîb, fî zemanîn em bêjin çi hesbê? Fî zemanîn qerîbîn demek dibe sîfet ji bo Bedrê re. Belê. Kemeselî ehlî Bedrîn de weka mesela ehlê Bedrê ku ev mesel jî fî zemanîn qerîbîn yanî di zemanekî nêzîk de çêbûbû ev. Belê. Yanî pir nêzîk e, yanî dûr nine ha ji we re ku hûn ê bêjin tarîxê de tişkî ewa belkî tune bîye filan şû bû. Demek mesela Bedrê nêzîk de çêbîye. Belê. Ku sala dudoyê de Bedr ev ya sala çarayê vê olayî. Nêz e yanî du sal ketiye ferqê. Zaqû webale emrihim, Awana zewq kirin hat serê wan cezayê kirinê wan yanî tiştê ku Wan bi xwe kir hat serê wan. Sû'a aqîbetî kufrihîm yanî ji nebaşiya sonica kufra wan hat serê wan. Webalê bi mana sû'e aqîbet. Webalê wê manê mana dike a. Û emrê wan jî yanî kufra wan. Binê. Zaqû sû'e aqîbetî kufrihîm he we edawetihîm li Resûlillahî sallallahu aleyh we sellem. Mevece Yanî mesela Keşaf kîtabka wisa ye ji xwe hûn tev ji min çêtir zanin, kelîmekî wextê ku teqdîr dike bi oşine nîne îlla di wê der de nuktekî heye ku teqdîr kiriye. Ha îja mesela li binî binêre li ser webalê divê webal. Webal webal çi ye? Min webal bi mana yanî sû aqîbet e. Ji ber ku mana sû aqîbet e loma yanî webalê filan tiştî yanî sonuca wî ya ne bi xêr. Îca emrihim jî yanî kufra wan pê qest dike. Zaqû webalê emrihim vana yanî sonuca kufra xwe ew emrê wan ku sonuca kufra xwe vana tehm kirine. Belê. Kerem. Min qewlihim kele'un we bîlun ya we beylun. Webilun, webilun. Kele'un Kele'un we bîlun. Ve xeymun seyyul aqibe. Yani evana deyimin. Deyimin yani mesela dibe ev giyayê hanê webilun. Yani çi? Webilun yani dibe ağır El veblu el veblu yüremez. Bine ağır yaramaz ot. Ew bi Tirkî wisa mane kiriya. Ağır yaramaz ot. İja mesela kelun ve webilun ev ya giyakî oğursuz e, giyakî bêfayde ye. Çawa webilê te dê daniye? Yani dibe yukhafu vebaluhu. Tamam. A îja de mana Te viya bixwî tiştê were serê te dibe çikî were serê. Aa, îja a yani wexîmin su'ul aqibeti ya. Wexîmin seyyi'ul aqibe. Seyyül aqibe ah. Yani tiştekî tehlikeye akıbete ne bixêr e. Yani ذاقوا عذاب القتل في الدنيا عذاب کشتن د دنیای دا ذوق کرن ولهم عذاب ولهم في الآخرة عذاب النار و جوان د آخرت دا اینا عذاب آگر جی هی. من مثل المنافقين في إغرائهم اليهود على القتال ووعدهم إياهم النصر. Mesela münafıqa dixapandina wan da ku Yahudiya dixap em ê jî bi we re herb bikin û sozê yardimê didan wan ثم متاركتهم لهم وإخلافهم û piştê terka terkirina wan Yahudiya û muxalefeta Yahudiya Seydê Mala Muhammed tu karî mikrofona xwe bigirî. Mene. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wan sürgûn kir û Yahudiya Şeyx münafıqa tu tiştekî jî nekir ji wan re. A mesela wan ke meselî şeytanî. Mesela münafıqa ji Yahudiya re eyn wek mesela şeytan çêbû. İz isteğvel insane bi keydihi wexta ku dixapîne insan bi hîlê xwe û ثم تبرأ منه في العاقبة dawiyê de jî dibe ene beriun minke. Seydê Mala Muhammed coştu ew mikrofona xwe bigire sida deng dida. Mene. والمراد استغواؤه قريشا يوم بدرين يعني شيطان چوا درویا بدری دا گو ج مشرک مکی را گو اینی جار لكم لا غالب لكم اليوم وان خاپان این مثلا منافقا جید وردا جیاودیا را کود بین ام برا امی برا درکون امی کو برا حرب کن امیش عالی و بکن او جی عین خاپاندن وان جی وکوان وقوله لهم كو شيطان جوج مشرك مكيرة لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. إلى قوله باشي لكوان هاني ميدان حربي ورافيا جو إني بريون. وقرأ ابن مسعود خالدان فيها. ما هو كان عاقبتهما خالدين فيها. جاء ابن مسعود خالدان فيها خواندية على أنه خبر أنه. كريا خبر جو أنرا بحالة الرفع ده. بألف يا إخوان. وفي النار لغو. ظرف لغو. ظرف لغو. وعلى القراءة المشهورة الظرف مستقل. كو خالديني به أو جاء ظرف مستقر. يعني ام اگر کو خالدانی بخوینه فی النار ظرف لغوه. Em e xalideyni fiha bixweynin zerfê müsteqil. Aynen. Ji xalideyni fiha hal. Xalideyni uçağı beha. Bele. Ennehuma fin nari xalideyn. Halbuki wan xalideyn. Bele. Ve kuriye ene beri'un وعاقبتهما بالرفع. وعاقبتهما. طبعا هر دي الرفع. ما بنسبة نخوان. أنا بريء شو أو كمان لا بنسبة. شو قراءة ما لا نسبة. ما بنسبة خوان إيجاد دعوة دا بقراءة كده. إني بريء منك إجا أنا بريء منك قلت يا أنا بريء. إني أنا بريء ناتي خواندن. قراءة ماذا؟ إني بريء. إني بريء. وعاقبته جاتي خوان. فكان عاقبتهما ما وصفا أنهما في النار جاء فكان عاقبتهما جاتي خوان. بله. وشو إني بريء جي أنا بريء هاتي خوان. بله بس. بس. أصابكم الله خيرا كثيرا.